Is mise Calum MacLeòid, 's tha mi air turas, turas chan ann a-mhàin tro bheanntan is glinn na Gàidhealtachd, ach tron chànan a bhuineas don chruth-thìre sin. O chian bha ainm Gàidhlig air a h-uile cnoc, allt is sgeir. 'S ann tearc a tha cuid de na h-ainmean sin air an cleachdadh an-diugh. Tha aighean luchd-cur-seachad, tha buileach dèidheil air na h-àitean sin, a' faileachadh air na h-àitean ainmeachadh ceart, no tuigsinn dè an ciall a th' aca. Trobhadaibh còmhla riumsa gus lorg ceart fhaighinn air cànan cruth-tìre na Gàidhealtachd. Tha ar cuairt gar toirt gu Làr Bhinn. Tha cuid ag ràdh gun i a' bheinn as eireachdaile ann an Alba. Agus seo Bàrastal. Bho chionn còrr is 1,000 bliadhna thug Lochlannach ainm fhèin air. Tha mise ann am Malaig, ach chan eil sinn a' fuireach an seo airson a' phrògraim seo, tha mi a' siubhal gu Knoydart, no na Garbh Chrìochan. Chan eil rathad a-steach ann, 's dè an dòigh as fheàrr airson siubhal na air bàt-iasgaich. 'S e Knoydart an cruth Gàidhlig air an ainm Knutsfjord. B' e seòladairean air leth a bh' anns na Lochlannaich, agus 's iad a dh'fheumadh a bhith mus ruigeadh iad Knoydart. Knoydart, àite inntinneach a th' ann, leis na tha ann de ainmean Lochlannach, agus a' mhòr-chuid dhiubh, 's e ainmean nan lochan mòra a tha a' ruith a-steach dhan an eilean. Knoydart e fhèin, Suaineart anns an taobh deas cuideachd, agus bha na Lochlannaich a' tighinn a-steach dha na lochan a bha sin, agus bha iad a' settleadh an sin corra uair, agus cuideachd bha iad ag iarraidh fiodh, bha fiodh gann anns na h-eileanan, agus bha iad a' faighinn fiodh airson na h-eathraichean aca, is na bàtaichean agus na togalaichean aca. 'S e mo choimpeanach an-diugh Derek MacAoidh. Nise, a Derek, dè thug ort fhèin tighinn chun na beanntan an toiseach? Nuair a bha mi beag ann an Leòdhas, bha mi riamh measail air a bhith a' falbh chun a' mhòintich. 'S chan e gun robh mòran beinn mun streap sin ach bha mòrnag ann. Bha mi air a bhith shuas mòrnag ron uair sin, Beinn Bharabhais, Beinn Bhràgair, nighean eile mar sin shuas ann an ceann tuath Leòdhais. Ach tha bann, nuair a bha mi san Eilean Sgitheanach cuideachd, a' tadhal air mo sheanmhair, mo sheanair an sin fhèin, dol shuas air a' Chorrang 's beanntan air cùl an taighe sin. Ach b' ann nuair a thòisich mi ag obair air tìr-mòr, 's e a thòisich mi ceart an toiseach, agus gur e a' chiad bheinn ceart air tìr-mòr co-dhiù a dh'fhaic mi, 's e Fuarthal, shuas air taobh siar Rois, dìreach tuath air Achadh na Sealach an sin. Beinn eireachdail dha-rìribh, a-staigh ann an coire-làir, seallaidhean iongantach, mìorbhaileach às, agus am beinn fhèin, chan e Munro a th' ann, 's e Corbett a th' ann, ach tha i eireachdail. Tha sinn air beagan dhen t-slighe a dhèanamh gu ruige seo, 's tha sinn meadhan, tha mi a' creidsinn, an streap. Innis dhuinn dè na h-àitean air an robh sinn. Tha sinn air pìos math a dhèanamh. Thàinig sinn a-mach Gleann Shiùsachain. Thàinig sinn thairis air an abhainn sin, timcheall air far an robh na tobhtaichean aig Falach. Tha sinn, ach, tha mi, sinn mu leth slighe shuas chun Dìolaid. Chan eil e buileach na bealach ach rud a tha sinn a' cantainn an Dìolaid. Tha mi a' creidsinn gu bheil rud beag de choltas, coltach, gu bheil e coltach ri Dìolaid. Aye. Chan eil eagal mòr an sin mun cuairt san latha an-diugh, ach sna seann làithean gu h-àraid, bhiodh daoine air a bhith eòlach air seòrsa cruth agus ciall a bhiodh aige sin. Sin an t-am a th' againn an-dràsta. An uair sin, nuair a bhiodh sinn sin, chan eil ann ach a bhith a' leantainn druim na beinne shuas chun a' mhullaich. Uill, cha bhi ro fhada a-nis. Cha bu chòir gum bi, tha i rud beag cas an seo, 's rud beag garbh ann an corra àite, ach cha bu chòir gum bi maill sam bith ann. Ma mhaireas an tìde. Tha, air làr an ainm, mar a tha ciallachadh làr, spòg fèin no spòg chridhe, no rudeigin. Feumaidh gur e cruth na beinne a thug air cuideigin an ainm sin a thoirt dhi, ach chan fhaca mise sin fhathast, ach 's dòcha gur e sealladh so-aithnichte air choreigin a dh'fheumas tu airson a' chruth sin. Ach tha cuideachd tòrr feur orra. Dh'fhaodadh gur ann a tha lùib is gus gu bheil an ealtradh cho àrd orra. Tha sin ann cuideachd, ann an ainm nan corrachan, tha laogh ann, tha sin ann cuideachd, tha ciall gun robh beathaichean mun cuairt fad bhliadhnaichean mòra, fad linntean. Ach 's e Làr Bheinn a' bheinn as àirde ann an Cnòtairt. Ach chan eil na beanntan ann an Cnòtairt fhèin cho àrd sin, ged tha Làr Bheinn fhèin gu math àrd. Ach tha iad cnapach, tha iad car creagach agus duilich faighinn seachad orra. Saoilidh mi gur e siud a thug air daoine o chionn fhada na garbh chrìochan a chur, mar gur e na beanntan eadar Cnòtairt agus a' chòrr de tìr-mòr na h-Alba. Chan ann furasta a tha coiseachd a-steach a Chnòtairt. A' chiad turas a thàinig mi a Chnòtairt, chaidh mi a-steach air taobh deas an rubha, a-steach air Gleann Deisirigh, faisg air Camas Ruairidh. Agus 's e, chan e coiseachd fhurasta a bh' ann a bhith a' dol seachad air na beanntan 's na bealaichean sin. Dè dìreach a tha sinn a' faicinn an seo a-nis? Tha gu leòr rudan brèagha, gu leòr rudan brèagha. Seo air Làr Bheinn, 's fìor thoil leam an stob a tha sin, siud Stob Choire Odhair. Is Coire Odhair shìos uainn an siud, dol a-mach a' sìneadh chun an ear-thuath. Shìos an sin, tha bealach Choire Odhair, agus Allt a' Choire Odhair a' dol a-nuas às a' choire. Nas fhaide thall, tha Bealach Bàn, agus a h-uile càil a' dìreadh a-nuas gu Mam Lì, ainm-àite eile a gheibh thu gu math tric timcheall air beanntan, gu h-àraid, tha Beinn Lì ainmeil a-null às an Eilean Sgitheanach an sin. Dè chiallaich lì fhèin? Saoilidh mi gur e cruth na tìre a-rithist as coireach airson an lì, gur e nàdar dhen an dìreadh agus an sliabh a th' air a' bheinn. Dè mu dheidhinn air an taobh eile, air gu na... Uill, tha an Aonach Sgolta, chì sinn dìreach ceann shìos an Aonach Sgolta, sin a' ruighinn suas gu faisg air mullach Làr Bheinn, chun an aonach a' ruighinn mullach na beinne fhèin. Sgolta, seach gu bheil, tha sgoltadh ann. Tha e a' ruighinn àite far a bheil an aonach a' dol clì agus a' dol deas, agus feumaidh tu do roghainn a dhèanamh dè an taobh a thèid thu, ach às a seo, 's ann gu do làimh chlì a tha an rathad chun a' mhullaich. Agus dè mu dheidhinn am mullach a th' ann, mullach caran biorach a th' ann sin, caran sgùrr na... Sgùrr na Cìche, saoilidh mi, air sin. Mas math mo chuimhne, às a seo. Tha mi a' creids' air ainmeachadh gu bheil e cruth na beinne, mar a tha mòran de na beинnean air na beanntan air feadh na dùthcha, an ainmeachadh gu bheil e an seòrsa cruth aca agus ainm a' bhroillich gu math cumanta cuideachd, chan eil fhios agam an e na fir a bh' aig an ainmeachadh no dè. Tha mi an dòchas gur e. Tha mi an dòchas gur e. A bheil sinn a' dol a leantainn oirnn an-dràsta chun a' mhullaich agus... Cha mhath dh'fhaodte, saoilidh mi, tha am mullach timcheall air 10 meatair nas àirde na tha an trig point seo. So, ceart. Cha mhath dh'fhaodte a bhith ceart sa mhullach air. Dèan ort ma-thà agus chì sinn dè chì sinn thall an sin. Chì sinn sin. Uill, tha càrn ann, ach chan eil mi cinnteach an e Mullach na Beinne no nach e, tha mullach eile is tha sin an ìre mhath gun aon àrdachd. Cha math dhuinn cumail oirnn ma-thà. Fois a bhàil sin, dè? Dha-rìribh, chan eil seo ro mhòr co-dhiù. Chan eil. Siuthad fhèin. Air taobh tuath Loch Shòrna sin cuideachd tha Beinn Sgrìtheil. A rèir choltais, 's e ainm Lochlannach a tha sin, mar coltach ri iomadh ainm-àite eile. Is facal Lochlannach ann a' ciallachadh an aon rud ris an fhacal Beurla sgrìth, 's e facal Lochlannach sgrìth no rudeigin, agus tha mi a' smaoineachadh gur ann gun tàinig am facal sin a-steach dhan Ghàidhlig an sin, agus chan ann bhon a' Bheurla. Chan eil cus fasgaidh ann ach chan eil. Faodaidh sinn fois a ghabhail co-dhiù. Tha e doirbh sealladh. Tha sealladh iongantach ann. Tha, is ainmean gu math inntinneach ann cuideachd. Shìos, tha coire an seo, dìreach fodhainn, tha mòr dha-rìribh. Is ainm caran neònach air, Coire Dhorcaill. Dhorcaill. Mar ainm air. A-nis, chan eil fhios agamsa cò às a thàinig an t-ainm idir. Cha chreid mi gu bheil facal coltach ris sa Ghàidhlig. Ach 's dòcha, dh'fhaodadh gur ann fon ainm Torcaill a bha e, gur ann coire aig Dorcaill, aig Torcaill. Aye. 'S gun robh, 's dòcha gun deach ainmeachadh le cuideigin nach b' urrainn dhan fhuaim T a dhèanamh ceart. Tha, shìos an sin fo làr a' bheinn, taobh deas na beinne, tha Coire Laoich. A-rithist, ainm, mar tha ainm na beinne fhèin, a' comharrachadh gu dòcha gun robh crodh an seo, 's gun robh, gu dearbh talamh ionaltraidh gu glè mhath ann. Tha tòrr feur air. Tha feur gu leòr ann, fiù 's aig mullach na beinne, tha feur is còinneach, 's gu leòr ruith, mas e siud as toil leat. Air ar cùlaibh seo cuideachd, tha beinn eile, 's e an Caisteal an t-ainm a th' air. A-nis, tha gu leòr ainmean coltach ris an sin. Ach mar a h-uile fear eile, chan e gur e gun robh e na chaisteal riamh, cha bhiodh duine a' fuireach ann 's a' sabaid an aghaidh a chèile ann. A rèir choltais co-dhiù, 's ann dìreach gun robh coltas a' chaisteil air an àite, oir 's e dùn a bh' ann, nam b' e àite dìon ceart a bh' ann. Ceart. Shìos fodhainn a-rithist, tha Coire Tòrr an Asgail. A-nis, dh'fhaodadh gur ann diofar seòrsa ciall a dh'fheumadh an t-ainm sin. Dh'fhaodadh gur e, tha asgail ann, dh'fhaodadh gur e ciallachadh achlais. 'S dòcha gur ann coltach ris an sin a bha e. Dh'fhaodadh gur e an t-ainm Asgail, ann am Mac Asgail, 's rud a tha gu leòr dhe sin timcheall air a' Ghàidhealtachd. Ach asgail cuideachd a' ciallachadh strì no sabaid no ionnsaigh. 'S dh'fhaodadh gun robh blàr air choreigin anns an sgìre bho chionn fhada. Às dèidh sealladh math fhaighinn de Chnòdairt le bhith a' sreap làr bheinne cois Deirg, tha mi airson tuilleadh fhaicinn. Tha beachd aig Cailean MacIlleathain ciamar a nì mi sin. Breac math air seo? Air seo, coltas math gu dearbh, eh? Innis dhomh, tha, dè an t-slighe a tha romhainn? Uill, tha sinn ann an Inbhir Ì an-dràsta, ann an Loch Nibheis. Agus 's e rud a bu chòir dhuinn a dhèanamh, 's e bàta-luath fhaighinn às an seo, a-mach chun an Linne Shlèiteach, suas gu tuath agus a-staigh an Loch Shùrna gu Bàraslan. Agus gheibh sinn dhith sin, an uair sin faodaidh sinn coiseachd, tha bealach ann an Shiodach. Faodaidh sinn coiseachd suas an sin, seachad air Loch an Dubh Lochain air ais a dh'Inbhir Ì. Dè a' chiall a th' aig Inbhir Ì mar ainm? A rèir na tha mi a' cluinntinn, tha e a' ciallachadh inbhir, uill, beul na h-aibhne, agus tha pàirt an E, tha sin a' ciallachadh, 's e not de Thairbeart a th' ann. Ò, ceart. 'S e an aon chiall a th' aig sin agus an Tairbeart. Far a bheil an dà loch. Dà loch a' tighinn faisg air a chèile, chan eil agad ach pìos caol de dh'fhearann air fhàgail. Dè mu dheidhinn Cnòdart fhèin? Cnòdart, uill, tha mi a' smaoineachadh gur e ainm Lochlannach a tha sin, agus tha art, pìos sin a' ciallachadh loch, mar a chanas iad fhèin thall an sin, anns na dùthchannan an sin, fjord, agus 's e sin a tha e a' ciallachadh. Mar sin, 's e fjord aig Knut, K N U T, Cnòdart, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e air atharrachadh thairis air na linntean bho Knutfjord gu Cnòdart. Chuir na Gàidheil an dreach fhèin air. Gu dearbh. Tha mòran de na Art a tha sin a th' ann, Loch Pholart, Loch Snìosort, Loch Sìophort. Tha e a' ciallachadh an aon rud, fjord, ainm Lochlannach. Tha an t-uabhas ainmean a bhuineas dhan linn sin air cladach an iar na Gàidhealtachd. Uill, an aithnich thu gur seo nas gas, dh'fheumadh iad a bhith math leis na bàtaichean mus tigeadh iad an taobh seo co-dhiù. Agus mar as fhaide a tha thu a' dol a-staigh, tha mi a' smaoineachadh, 's ann as pailte a tha na h-ainmean Gàidhlig, tha mi a' smaoineachadh. Cha robh na Lochlannaich, cha robh iad a' dol a-staigh gu meadhan na dùthcha idir a rèir ainmean co-dhiù. 'S ann air an oirthir as motha a tha grèim. Sin a tha mi a' tuigsinn. Tha daoine ann a tha ag ràdh gu bheil Loch Thùrn a' ciallachadh Ifrinn agus Loch Nibheis a' ciallachadh nèamh, ach chan e sin ach rud ùr a th' aig na daoine, agus 's e seann ainmean a tha seo. Loch Thùrn, 's e bhon an seann fhacal sòrn airson fùrnais air choreigin. Agus Loch Nibheis, tha sin a' ciallachadh seann fhacal nimh, an aon fhacal a bhith againn ann airson Beinn Nibheis agus Gleann Nibheis agus Abhainn Nibheis, faisg air Gearasdan Inbhir Lochaidh. Agus sin a' ciallachadh gun robh droch àite is droch ainm a bha sin. Agus bha e làn droch thìde agus fiadhaich, agus 's e sin a tha Nibheis a' ciallachadh. Agus chan eil iutharn no rud sam bith mar sin ceangailte ris. Uill, a Chaluim, tha sinn dìreach a' tighinn a-steach Loch Thùrn, is feumaidh mi ràdh gur e toiseach mìorbhaileach a tha sin do chuairt sam bith, ach innis dhomh, cò às a tha an t-ainm a' tighinn agus beagan a bharrachd mu Cnòdart fhèin. A rèir aithris, tha an t-ainm, tha ceangal aig an ainm seo ri sòrn. 'S dòcha a chionn agus gun robh coimeasg ga dhèanamh eadar an ceò a tha tric air an loch agus an toit a tha a' tighinn a-mach à sòrn. 'S dòcha gur ann às a sin a thàinig e. Tha e doirbh a bhith cinnteach ge-tà. Agus dè mu dheidhinn Cnòdart fhèin, chan eil mòran eòlas agam air an eachdraidh. Bha sluagh mòr a' fuireach an seo o chionn 150 bliadhna, bha suas ri 2,000 anns an sgìre uile gu lèir. Ach mu 1850, thòisich cùisean air a dhol ceàrr, bha bochdainn ann, bha gort ann, agus dh'fhalbh an sgadan agus bha cùisean gu math doirbh. Agus 's ann beagan bhliadhnaichean às dèidh sin a chaidh mu 400 fhuadach a-mach às an àite. Uill, tha sinn ann am Bàrastal an-dràsta, agus tha sin a' ciallachadh gleann aig bàrr. 'S e ainm Lochlannach a th' ann. Feumaidh gun robh cuideigin Bàrr, no Bàrraidh, a' fuireach an seo aig aon àm. Agus tha sinn a' dol a choiseachd suas gu Mam Bhàrastal shuas an sin, chì thu am bealach. Tiugainn ma-thà. Uill, tha bàrastal shìos fodhainn an-dràsta, agus thug mi tarraing air na daoine a ghabh fearann ann an Cnòideart às dèidh a' chogaidh ann an 47. Bha seachdnar dhiubh ann, agus bha Donnchadh MacPhàil air fear dhiubh, bha esan ag obair air an oighreachd seo aig aon àm, agus thug mi cothrom bruidhinn ris o chionn 20 bliadhna, agus 's e Bàrastal le A fada a bh' aige air an àite seo, chan e Barastal ach Bàrastal, agus saoilidh mi gu bheil sin ceart. Agus thall an sin cuideachd, siud agaibh Beinn Bhuidhe. Chan eil e uabhasach buidhe an-dràsta, ach 's dòcha a-null deireadh na bliadhna gum bi i buidhe gu leòr. Tha i coimhead gu math gorm an-dràsta. Tha. Agus tha an uair sin Càrn Màiri, tha sin furasta gu leòr a thuigsinn, agus eatarra tha Bealach a' Bhò Chrùbaich. 'S e ceist ann a thaobh gràmair an sin, chan eil fhios agam co-dhiù a bheil sin ceart, ach Bealach a' Bhò Chrùbaich. 'S iongantach mura robh bò chrùbach ann, cuthagach ann aig aon àm. Uill, tha sinn aig mullach a' mhaim an-dràsta, Mam Bhàrastal, agus tha sinn a' coimhead sìos air an loch sin, 's e an Dùn Lochan a tha sin, shìos an sin, agus shìos fodhainn tha Creag nan Eilean, 's e creag gu math annasach a th' annta, tha mar gum biodh druim, coltach ri druim co-dhiù, ach tha trì dhiubh ann. Agus thall an sin an àiteigin tha Creag nan Teileachag, tha an t-ainm a th' air, rudeigin mar sin, car coltach ris sin. Carson a dh'fhàg an t-ainm sin? Ma dh'fhaodte gu bheil cumadh teileachaig aig na rudeigin mar sin. Ceart, agus an Dùn Lochan, tha e a' coimhead gu math dorcha an seo. Tha e dorcha gu dearbh. Agus an e sin gu bheil, no air sgàth 's gu bheil e domhainn, no gu bheil na monaidhean a tha cho teann air, a tha ga dhèanamh cho dubh a' coimhead, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil ach Loch an Dùn Lochan aca air a' mhap, ach saoilidh mi gu bheil sin ceàrr, oir chan eil mi air dùblachadh a dhèanamh. Dùblachadh a dhèanamh air. 'S dòcha gur e muinntir Northern Survey a rinn sin air. Ach tha làn-chinnt gum bi e beagan nas càilear ann an shìos na tha, beagan a bharrachd gaoith againn an seo, tha e cho math. Gu dearbh, tha, fuar, nach eil? 'S e Tor Chorra a tha sin shìos an sin, agus tha druim Tor Chorra shuas an sin, agus chan fhaic thu e às a' cheò ach tha bealach Tor Chorra shuas an sin. Agus 's e ainm caran inntinneach a tha sin, oir tha mi a' dèanamh dheth gu bheil e gu math, gu math sean, agus tha mi a' dèanamh dheth gu bheil e sean airson dà adhbhar. Is sa chiad dol a-mach, chan fhaic thu torc ro thric anns na monaidhean seo san latha an-diugh. Ach bha an torc a' nochdadh anns na seann sgeulachdan a bh' aig na Gàidheil, leithid sgeulachdan Fhinn, nach robh an torc a' nochdadh annta. Agus dìreach an rathad às a bheil an t-ainm, chan e Coire an Tuirc no Coire nan Torc a th' air a' choire sin ach Torc Chorra. Agus tha sin a' sealltainn buaidh nan Lochlannach air a' Ghàidhlig, agus tha sin a' dol air ais mu 1,000 bliadhna. Agus tha, anns an sgìre seo fhèin, tha liuthad eisimpleir dhe na h-ainmean dhen t-seòrsa sin far a bheil dùil agad ri beinn na laoigh no rudeigin mar sin, ach 's e, 's ann an rathad eile a tha e, agus Cànainist Port Bàn, Bàn Phort, siud eisimpleir eile, tha sin shìos ann an Gleann Seile, agus ann an Uibhist tha Brainfort ann cuideachd. Dìreach eisimpleir an sin, agus tha sin gu math sean an taca ris a' mhòr-chuid de na h-ainmean a chì thu air na mapaichean. Tha cuairt air leth air a bhith againn ann an garbh chrìochan Chnòdoirt. 'S e sgìre àlainn a th' ann, 's chan fhaca sinn boinneag uisge. Chan eil ach aon rud a dhìth airson ar cuairt a choileanadh. Slàinte mhòr, mhath. Slàinte mhòr. Tha còig cànain ann an Alba a chuir ainmean-àiteachan air an dùthaich uile gu lèir. Trì Ceilteach, deann chànan Cuimrich, deann chànan na Cruithneach agus Gàidhlig, agus tha dà chànan eile, Beurla agus an deann chànan Lochlannach, leis na daoine a thàinig bhon an tuath, à Norabhaigh san naoidheamh linn. Agus leis a sin tha uiread de dh'ainmean ann de gach seòrsa, agus tha sinn a' faighinn feum le eachdraidh, le geography, le iomadach rud eile, nuair a tha sinn a' sgrùdadh ainmean-àiteachan anns an Alba. Ged nach eil mòran dhaoine ann an Cnòdoirt an-diugh, bha ainm aig na seann Ghàidheil air a h-uile oisean dheth. Tha ainm aosta Gàidhlig ann, mar Làrmhainn. Is Torc Chorra. 'S e Sgùrr na Cìche aon de na h-àitean air a bheil ainm co-cheangailte ri cruth ball bodhaig. Agus tha ainmean Lochlannach ann cuideachd, mar Bàrastal. Agus eisimpleir de mhearachd luchd-cruthachaidh nan clàr, Loch an Dubh Lochain. Ainmean inntinneach tarraingeach. Ò, 's an cois sin, tha Cnòdoirt dìreach eireachdail.